Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Florestas distribui ekipamentu agríkola modernu ba agrikultór sira iha RAEOA. Governu liuhusi Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta liuhusi programa SAPID, segunda semana ne'e, oferese ekipamentu agríkola modernu ba grupu agrikultór sira, no halo lansamentu kuda hare iha suku Naimeko no suku Bubometo, sub-rejiaun Pante Makasar, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Hafoin halo lansamentu, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, hateten, ho ekipamentu modernu hirak-ne'e bele redús foos importasaun no bele fó mós rendimentu ba agrikultór sira. Objetivu ohin mai iha Oekusi ne'e iha, bele dehan iha tolu. Ida, mai ko'alia ho ita-nia agrikultór sira kona-ba oinsá mak ita bele servisu hamutuk atu aumenta produsaun. No oinsá mak bele servisu hamutuk atu proteje ita-nia ai-laran sira. Ita hamutuk hodi kuda ai, no proteje ita-nia ai-laran sira-ne'e. Segundu, mai atu fahe mákina modernu ne'ebé sira sei uza atu aumenta produsaun liuliu ba hare. Terseiru, ita mai atu koko halo lansamentu ba kuda hare nian ne'e, mákina kuda hare. Ita dehan de'it dehan mákina ne'e modernu, mas se ita la koko, ita la hatudu ba povu oinsá mak utiliza, ne'ebé ita mai halo atividade ida iha natar laran ne'e para atu hatudu ba povu katak ba oin hirak ne'ebé maka simu mákina ne'e bele uza mákina ne'e, mákina kuda hare. I aban-bainrua kuandu halo ona kolleita ba sira-nia natar, sei uza mákina ko'a hare ne'e. Sekretária Rejionál Asuntu Agrikultura Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Filomena Sila hateten, programa ne'e motiva liután agrikultór sira atu hasa'e produsaun produtu lokál, hanesan hare no mós produtu sira seluk. I iha tinan kotuk ita konsege rezolve ona natar barak ne'ebé ke abandona tinan haat, tinan lima. Iha tinan kotuk mós ita rezolve ona, i komesa hahú ona kuda, i tinan ida-ne'e mós sira kontinua ona kuda ba natar sira ne'ebé ke abandona, ne'e maka ami nafatin ha'u hanesan Sekretáriu Rejionál Agrikultura, iha mós Diresaun Agrikultura, ne'ebé mós ita mós iha estensionista sira ne'ebé ke ita destaka ba iha kada suku. Atu bele monitoring, atu bele servisu hamutuk ho ita-nia maluk agrikultura sira, hodi fó nafatin motivasaun ba sira, oinsá sira bele halo mudansa ba sira-nia an, no mós ba sira-nia moris, hodi hasa'e produsaun produtu lokál ne'ebé ke iha. Iha fatin hanesan, reprezentante komunidade agradese ba governu tanba bele oferese ekipamentu modernu sira-ne'e, hodi bele hakmaan agrikultór sira-nia servisu. Ha'u hakarak lori suku rua, agradese ba Sua Exelénsia nia prezensa, ho ekipa Banku Mundiál ne'ebé ke mai to'o ami-nia knua, ami-nia suku, ami-nia rejiaun, atu aplika saida mak ami hetan, atu bele muda ita-nia inan-aman sira durante sistema barak mak uza sistema lokál, maibé agradese tebes ba Sua Exelénsia katak neineik beibeik ita sei muda ita-nia inan-aman sira-nia vida moris liuliu parte agrikultura. Ekipamentu agríkola ne'ebé Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta oferese ne'e maka hanesan tratór halai natar 27, tratór kuda hare 10, tratór ko'a hare lima. Juviano Ribeiro Soares, Marito da Costa, GMN.